лаьина некъ бу. Тахана Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, вайна дитина долуш долу, вайна охьабиллина болуш болу некъ, дина долуш долу весет и ду-кх. Шу цу некъа тӀехь дӀадоллахь, дуьне а хир ду шу, эхарт а хир ду шу. Шу цу некъах дӀахьовзахь, тахана Ӏаьрбийн умматах хӀун хилла? Карахь яккхийрий пачхьалкхенаш йолуш, карахь баккхийрий ницкъаш болуш, карахь дуккха а лаьттара хьаладоккхуш долуш долу рицкъа а, ахча а, бохча а долуш, тахана хӀун хилла царах? Барт а болуш, вовшийн юкъахь юкъаметтиг йолуш, гергарло а долуш, йисина ши пачхьалкх а йоцуш, уммат декъа а декъна, уммат вовшийн лета а леташ, вовшийн хӀаллак а деш, тахана дехьа пачхьалкхехь, шена лула пачхьалкхехь бойуш бусалба нах хилла, царна дан хӀума а доцуш, охьахиъна тахана уммат. Цундела кхуза хьаоьхуш болуш болу баккхийрачу Ӏеламнаха, кху махкахь дуьнен чохь гӀарабевлла, кху дуьнен чохь дин сацам беш йолуш йолу Ӏеламнехан мажлиси тобано бохуш дерг хӀун ду аьлча, тахана элчан уммат кӀелхьардала цхьа некъ го шайна. ХӀокху дуьнен чохь кхин бан а бац и цхьа некъ го шайна элчан уммат кӀелхьардала, и хӀун ду, Ахьмад-Хьаьжин некъ бу боху цара. Вай паччахьо дӀахьуш болуш болу некъ.